Nyob zoo yom, ntawm no kuv yog Lig Lauj, kuv yuav qhia nej tuaj mus saib lub qhov kub los yog mus khaws pob zeb kub los yog mus nrog lawv sib tw sib txeeb khaws pob zeb nyiaj pob zeb kub kom pab kom yus lub neej sawv ib ruam tom ntej na yom. Cov kwv tij Hmoob nyob rau kheem Xais Nyab Npus Lis, nyob rau kheem Mees Nws, zos Phav Dees ntawm no, ces nyob ze yom, ces nws nyob rau ntawm thaj xiav xiav no na, lub zos Phav Dees na. Ho Mees Nws kheem Xais Nyab Npus Lis ces nyob rau ntawm no na yom, Mees Nws na yom. Ho thaj tsam kheem Ub Looj Xais, kheem Ub Looj Xais Mees Hum ces nyob rau tog pem no na yom. Ces tuaj ze ze rau ntawm Pas Pees no yom, Pas Pees thiab Phav Dees, Mees Nws, ob qho no ces sib puab tus dej Nab Khoom ze ze na yom. Ces kuv yuav qhia txog tias cov nyob rau Mees Nws ces tuaj rau ntawm cov xiav xiav no tuaj, ces hla choj no tog dej Nab Khoom no yom. Tuaj yom, ntawm no yog Pas Pees na, ntawm lub voos no yog Pas Pees na yom, Mees Pas Pees yom. Ces nej tuaj nram no tuaj, ntawm Mees Nws no tuaj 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 tuaj, ces tuaj txog ntawm yom, ntawm no yog niag choj Huab Xeej na, ces lub zoov Huab Xeej na yom, ces nej tuaj no yom, tuaj ntawm zoov Huab Xeej no, tuaj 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 hla, kev phem kawg nkaus na, kev phem thiab kev lem kev av xwb na yom. Deb kawg nkaus thiab yom, ntshe nyob rau 30 tawm nas this. Tuaj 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 no yom. Ces lub zos ntawm no lawv hu tias zos Pab Lais na yom. Qhov tas npluam caum peb ces yog nyob rau thaj tsam tim no na, nyob rau thaj tsam tim qhov lem lem no ntag na yom. Nyob rau ntawm no na, qhov tas npluam caum peb na, qhov tas npluam caum peb nyob rau qhov nkhaus nkhaus na. Tas npluam caum peb ces kuv thiaj tij laug hlob wb khiav rau thaj tsam hav zoov ntawm no los rau puag tim no mas los tshua rau tim no, wb mam hu lawv tuaj tos tim Phab Ntxhab no yom. Tej no roob hav phem kawg nkaus, kuv niag tij laug kiag hauv tsev nws khiav raws dej los no yom, nws ho xub los txog nram Huab Xeej nram no. Suav phem kawg nkaus na, Suav thiab tas npluam no yom. Tej no yog pob zeb nyiaj pob zeb kub hav zoov xwb, tab sis lawv kuj tsis pub pej xeem nyiag thiab. Cov tas npluam ntawm no qhia nej tias yog leej twg tuaj mus khaws pob zeb kub tuaj tsis los kuj ua zoo saib, vim tias lawv tsis zov ua dag ho lawv caij tsheb raws kev thiab zov pem tej hav khaub, yog pom yus thauj pob zeb los ces lawv mam li caij tsheb caum yus xwb no yom. Ces yog yus tsis ua zoo saib ces yeej khiav tsis dim. Peb tej tsheb ces lawv yeej muab lws tag, peb yeej tseem tsis tau mus hais na yom. Ces nej los rau pem no ces nws yog Npab Kham na yom. Tuaj pem no, tuaj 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 pem no. Yog leej twg tau tuaj txoj kev Huab Xeej Pas Pees ntawm no lawm ces yeej pom xwb na yom, yeej raws kev no ces ib chim ces yeej pom Suav kub no yom. Tuaj txog ntawm no yom, ntawm no yog lub zos Npab Nos na. Ces txoj kev txoj dub sab no yom, tuaj na yom. Ces qhov no lawv pem tsis tshua muaj xam nyas lawm yom, tab sis mas nej tuaj txog ntawm no ces nej yeej ntsia pom Suav ua kub khawb qhov ncho pob zeb xiav lus nyob rau thaj tsam pem no na. Nyob rau thaj tsam pem no yom, nej yeej pom tau hais tias tsheej pawg pob zeb xiav lus Suav taab kheb nyob rau pem no yom. Kuv xov tooj tsis muaj xam nyas ces kuv tsuas thaij nej los pom txog li no xwb yom. Ces kuv tsuas qhia nej li ntawd xwb ces nej mam li rov qab los mus saib dua puag nram no. Yog tias nej tuaj txog thaj tsam ntawm no lawm lauj no ces nej mus qhov no pem ces yeej mus yeej mus yeej mus ces yeej pom Suav ua kub pem no yom. Ces cov tsis tau pom los ho xav tuaj mus saib los ho tuaj mus saib thiab, thiaj li paub thiaj li pom. Ho yuav npaj siab tuaj mus khaws pob zeb los kuj tuaj mus khaws ua zoo saib thiab ua zoo ceev faj thiaj li tsis raug tas npluam ntes khub nyiaj no yom. Tas npluam lawv ua phij xej xwb, lawv tsis yog ua kom muaj biab, lawv ua phij xej caum neeg ntes khub nyiaj xwb no yom. Yog leej twg tuaj los ho ua zoo saib thiab. Kuv tsuas qhia nej los xaus li no tias nyob rau peb lub Mees Nws ze thaj tsam ntawm Mees Hum Pas Pees ntawm no, peb kuj nrog lawv mus ua pob zeb thiab kuj tau me ntsis nyiaj thiab, tab sis mas Suav muab caum caum ces peb kuj ntsiag lawm. Yog leej twg xav saib xav pom los ho tuaj saib. Tuaj txog ntawm no ces mus qhov no pem ces yeej yuav ntsib yeej yuav pom xwb yom, tiam sis yeej yog deb thiab kev pw kawg nkaus. Yog tias li zos muaj qhov khib tshiab mam li thaij dua rau peb sawv daws tau saib yom. Nws yog mus txog kiag pem chaw lawm, mam li thaij rau peb saib dua ntxiv yom.